Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơtai salam lơkâo kơrŭp hormat nao pă tơ̆ng pih, ong ong mai mai, hơtian hơtian, kông hơtir mai smiang pă waktu Maghrib pă malam ni. Alhamdulillah. Tơkai syukur ŭn tơpŭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông pô hidayah pơkơi tơkai hŏ mai pơtơh fardu rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏ tui anŭn ôh kĕ, tơkai kơ hŏ hĭ mai tơmơ̆ ruôm tơlăm ha sa majlis, kông hŏ lu pơrkat tan pŭ maaf ampun mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tan hơdôm malaikat tơ̆ng pih phŏng ñu kơ tơ lơkâo tơa mai pă, mai pơgai kơ gang kông mơkŭ ilmu, yani tơ tơlăm majlis zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ni. Ong ong hơtian hơtian kông lu hormat tơ̆ng pih. Gai tơlâo tơkai thâo mơ̆ng adab zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sŭ či wơ̆t thua ha čơmnuôn kông tơkai djŏ zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơnơ̆ng mơ̆ng ñu anŭn yơh hơpĭn lai tơkai hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khăn yơh pơgai tơkai zikir hăng hơtai tơkai sngŏp, hơtai tơkai tăng čăt nơ̆ng nô, tăng samadhi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan hơpĭn lai tơkai zikir, khăn yơh pơgai tơkai zikir hăng săp sĭt sĭt, hăng sơmleng săt săt, rư kơ tơkai pĕ tơlăm tai. Yah lai mơta gang tŏ ngă ibadat kơkai kơkai tŏ čĕ tơkai, čua yơh pơgai tơkai rŏng nao pă gang kơkai. Gai ni, maudu gai ni, tơkai ƀai mai tơ mai rien tơkai, anŭn yơh hơkĭ kông afdal čang gang tơm čơmnam pŭ zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn afdal zikir čang gang anŭn yơh kơ Al-Qur'anul Karim. Afdalu zikri Al-Qur'anul Karim. Afdal pŭ zikir anŭn kơ tơpai Al-Qur'an. Djŏ kơ jing lĕ Qur'an afdal čang gang. Kơ yua tơkai thâo yua lĕ Qur'an ñu kơ či kalamullah, či pơpơnuih rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn ñu siam čang pơpơnuih kơkai kơkai tơ̆ng pih. Ñu tơpă čang, piă čang, pĭt čang, tan hŏ mơnăp ăt čang găl găl pơpơnuih kơkai kơkai, pơpơnuih kơkai kơkai. Ñu afdal čang pơpơnuih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tan pơpơnuih manusia makhluk kơkai kơkai nao kơ tơ̆ng pih. Tơkai thâo yua lĕ Al-Qur'an, ñu kơ či pơpơnuih rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Allah pơtrŭn wahi tui rơyă malaikat kông afdal čang gang, anŭn yơh kơ Jibril alaihissalam. Pơtrŭn nao tơ̆ng ngŏ Nabi kông afdal čang gang, anŭn yơh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn Qur'an ñu kơ či afdal kalam, pơtrŭn tui rơyă afdal malaikat, mai pơgai kơ afdal nabi, afdal rasul, kơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ploh nao tơkai thâo yua lĕ Qur'an, walaupun tơkai mơ̆ kitab kĕ mai prip pơrơđôč kơ hŏ yao tan hŏ smâo ôh gai. Walaupun kitab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn nao pơgai hơdôm hơdôm nabi tơlâo tơlâo. Kơ tơkai hŏ yao kâo, tan tơkai hŏ smâo kâo hăng Qur'an ôh gai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hơi firman lĕ, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Tan tĭm ta ôh phŏng musyrikin ba mai pă hơi bơhơi Muhammad ha sa misal yao ñu, yakni ha sa misal lai kông yao Qur'an kơ hŏm ta ôh. Mlengkan kâo hâo pơtăl brei kơ hơ wơ̆ hŏng brŭ piă dan sa siam siam brŭ pơčbaih i khan. Yani brŭ kông mjai piă dan tafsir kông čbaih i khan nơpă manusia tŏng pih čiăng gang năm čơnăm kitab ñu yơh kơ Al-Qur'anul Karim. Ŏng ŏng kông lu hormat tŏng pih. Qur'anul Karim, drei thâo yơh lĕ boh zikir, boh pơnuih zikir năng kơ mta lu lu. Tui mta tui rơjă ka anuwat pơtô rơboh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tŏ tơlam hadis sahih sahih rơboh kăn. Boh nao zikir tŏng pih kơ ñu mta tui pel wĭlia, mta pel wĭlia ñu, ta mta lơpĭ lơpia ñu. Yua dua pel kŭm sôp, dua pel pia gai, dua pel mta ea jan, mta ngĭn, mta čkla, mta kĕ kai kai nă kai, ta tơpiă mơ̆ng sang, tơmơ̆ sang, čơnih čơnih nă kơ ñu mta sơpăp ñu, mta mul het ñu. Hơpin lai mta gơng nă mai tê jao dua lĕ yua ni, mta gơng teh mai tê dua lĕ yua teh. Mta pel ñu, ta mta lơpĭ ñu. Ta či tu tơ, kông hŏ guah pel wĭlia, ta hŏ guah lơpĭ lơpia ôh anăn, kơ pai Al-Qur'an. Tơ tê pai Qur'an, hŏ čang ƀĕč lĕ kuôn lai ôh, hŏ čang ƀĕč lĕ lơpĭ lai ôh, tŏ sŭm kĭ ni kơ hâo, tŏ tui sang drei kơ hâo, tŏ mă psa kơ hâo, tŏ pĭ tê plei slei, tŏ mă pôh drei, tŏ mă lai kơ hâo gai. Kơ tê añ pai Qur'an hâo tŏng pih. Bloh tê thâo yơh lĕ Qur'an, hơpin lai tê pai ñu kơ pahla sơphŏt phŏt prŏng. Drei pai ha boh boh roh Allah Subhanahu wa Ta'ala brei drei ha 10 siam kơ. Yua kơ makna hadis lĕ Alif Lam Mim. Kăn piă ha boh boh roh ôh, boh kăn alif ha boh, lam ha boh, mim ha boh. Yani tê pai ha boh Alif Lam Mim. Hâo anei lĕ smâo hŏng tê pai klâo boh roh. Anăn kơ ñu hâo 30 siam kơ. Hâo 30 siam kơ. Qur'an hâo hĭ ƀiă tơlam ñu tăng mơ̆ng ngăn ngăn rơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat sifat rơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bloh nao brei drei iman, yakin, čưa čiă lĕ sifat rơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng pih. Hơpin lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala khan drei, khan yơh brei drei iman čưa lĕ Allah mta sifat yua ni, sifat yua teh. Kơ pơnta, čuai yơh brei drei mơ̆ nao prip pơrơđôč hŏng makhluk kai kai. Čuai yơh brei drei mơ̆ nao prip pơrơđôč hŏng sesuatu kai kai. Yua Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo firman lĕ, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Ti hâo mta hơkĕ yua ñu ôh. Yani hâo hơkĕ ha sa yua Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Dan ñu anăn, Allah anăn ñu či pô kông phŏt phŏt măt, kai phŏt phŏt ƀôh. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo sifat măt. Hâo tơña măt. Pơnta hâo thâo lĕ tơña kĕt nă yang yơh pơ ôh. Măt nă măt kơmrăt lai ôh, drei hâo thâo ôh. Sifat ƀôh, basir. Allah anăn mta mta, kĕt hâo ƀôh. Pơnta drei hâo añ mơ̆ mă prip pơrơđôč lĕ mta kĕt nă yua mta kĕ. Yua mta hai, đơ lai, pô kĕt ƀôh nă ƀôh tal lai, ƀôh thŭm drei ni yơh kĕ, ƀôh yua drei rĭ ƀôh yua hai hơgang. Kơ hâo drei hâo añ pơrơđôč hâo ôh. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Hâo hơkĕ kông yua ñu ôh. Dan Allah anăn pô kông phŏt phŏt măt, kai phŏt phŏt ƀôh. Anăn iman rơboh drei gang mukmin, kăn ta drei iman lĕ Allah mta sifat yua ni, sifat yua teh, hơkĕ tui hŏng hơkĕ kông Allah khan kơ drei. Čuai yơh drei mơ̆ nao pơmyao hŏng hơkĕ kai kai nă kai, đa či makhluk rơboh ñu. Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah, kĕt hâo hĭ ƀiă khan mơ̆ng fadilat Qur'an lĕ. Fadlul Qur'ani ala sa'iril kalam, ka fadlir Rabbi ala khalqihi. Wa dzalika annahu minhu. Kơ lĕ fadilat siam kơ rơbah Quran, ti ngŏ pơh pơnuai krai krai, priêp pơrđôč jao fadilat Allah Subhanahu wa Ta'ala ti ngŏ hơtơm hơtơm makhluk ñu. Kơyua kĕ, kơyua lĕ Quran jia kalam rơbah ñu, jia pơh pơnuai rơbah ñu. Yua anŭn pơh pơnuai rơbah Allah siam čiăng pơh pơnuai makhluk, priêp jao Allah kông siam čiăng hơtơm hơtơm makhluk anŭn gai. Tơtong hăng fadilat Quran siam čiăng hơtơm hơtơm pơh pơnuai krai krai anŭn. Maka Imam Bukhari rahimahullah kĕt hô hĭ čĕ čơmnong čơng kitab rơbah kĕt, sơphơ hadis rơbah kĕt. Lĕ bab fadlul Qur'ani ala sa'iril kalam. Bab kông pơčơbaih mơyai gơ̆ng fadilat Quran, kông siam čiăng hơtơm hơtơm pơh pơnuai krai krai. Pơtlam anŭn kơnơ̆ng ta bơnčĕ ha sa hadis mơ̆ng Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, mathalul ladhi yaqra'ul Qur'an kal utrujjah, ta'muha tayyib wa rihuha tayyib. Hadis mơ̆ng Abu Musa al-Ash'ari hô hĭ mơyai laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơsăpta laĭ, gang pơmơyao gang kông iman, gang kông hô iman pơñu pĕ Quran, priêp pơrđôč jao utrujjah. Pơh ni kơ ruh čiet ñu pơngi, tăn khlăn ñu kơ ƀâo phơ. Anai gang mukmin kông ñu pĕ Quran, kơ jao pơh kông ruh čiet pơngi yơh pơh mơta khlăn ƀâo phơ kơ. Walladhi la yaqra'ul Qur'an kat tamrah ta'muha tayyib wa la riha fiha. Tăn čơmnai gang kông hô pĕ Quran ôh, gang mukmin pơñu pĕ Quran ôh, jao pơh tamrah, pơh tamar kông ruh čiet ñu pơngi, tơtapi hô khlăn ôh, khlăn hô ƀâo phơ ôh. Anai gang mukmin kông ñu tiêng pĕ Quran, jao pơh kơyâo kông pơngi yơh pơh ƀâo phơ kơ. Čơmnai gang kông hô pĕ Quran ôh, jao tơlơi ƀơ̆ng pơh kông kĭn tơđơ pơngi soh pơntai, hô khlăn ôh, hô ƀâo phơ ôh. Wa mathalul fajirul ladhi yaqra'ul Qur'an kamathalir raihanah rihuha tayyib wa ta'muha murr. Tăn misil gang fajir, gang pơsĕ, gang kông ngă maksiat pơntai ñu pĕ Quran. Kơ jao pơh raihanah, kông kĭn tơ hô khlăn ƀâo phơ, kơ pơntai mơsa ñu kơ phĭ plă. Anai ruh čiet ñu kơ phĭ, kơ plă, hô pơngi ôh. Wa mathalul fajirul ladhi la yaqra'ul Qur'an kamathalil hanzalah ta'muha murr wa la riha laha. Tăn čơmnai gang kông fajir, gang pơsĕ kông ñu pĕ Quran, kơ jao pơh hanzalah, kông ruh čiet phĭ yơh pơh hô khlăn ôh kơ. Hô pơngi ôh yơh pơh hô ƀâo phơ ôh kơ. Pơnăng sơmgap gang kông ngă maksiat yơh pơh hô đal pĕ Quran ôh kơ. Yua anŭn sơmgap tơlơi gang kông hô iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông tơlơi čăt tŭk lĕ gŭp tơlơi čih ha gang kông hô iman gai anŭn. Khĭn yơh brơi tơlơi pơtriêng, pơčah čai gŭp tơlơi hăng pĕ Al-Qur'anul Karim. Jao lŏn tañ tơ pơčah lĕ tơlơi čliet pĕ, walaupun ha gai ha sat đah ha gai ha tôm ayat kơđah. Sơmkhăn ngai pơ, gai tơlơi čliet pĕ ñu či pơčăm, či găl gai, walau qalla, tơƀơi ha sat ya pơ kơđah, gai ta ti ngă ñu tiêng tuan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brơi pơhlak tơlơi tăn anŭn gơnam mai pă tơlơi. Tơlơi či umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Či umat kông mơ̆ pơnă. Ih pŭ hơtiŭ tlam tŭn ja tơlơi kơ tơkĕ čiăng umat tlâo tlâo. Tơ thâo yơh lĕ umat tlâo tlâo, Nabi tlâo tlâo kơ mơ̆ kơt lô, mơ̆ kơt tah. Yua anŭn kơt ngă amal ibadat kơ ngă hŏng lô. Pơnta pơhla ñu tơkĕ čiăng tơlơi mơ̆n. Allah Subhanahu wa Taala brei umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ngă kĭ kơ pơntai hô pahla lô jiăng umat tlâo tlâo kông ngă lô lô nă kĕ, kông mâo tah tah nă kĕ. Kyua kĭ, kyua Allah Subhanahu wa Taala hô mjom tŭ pih drei. Tŏ ti tlam Quran ñu laĭ: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Allah Subhanahu wa Taala khan nao pă Muhammad laĭ: Wahai Muhammad, mta yơh tŭ pih hơ jing umat kông tơr lơpeh siam, kông răng hô pơjiăng ñu samrăp manusia tŭ pih. Tŭ pih hơ thâo pơđaư kâo brei ngă siam, dan tŭ pih hơ thâo khă kâo mơ̆ng ngă kơiah. Dan tŭ pih hơ kơ jing răng kông iman hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn hŏng sabab drei jing umat đa siam, đa thâo iâu jak kâo ngă siam, thâo khă kâo mơ̆ng ngă kơiah. Dan drei iman jing nao pă Allah Subhanahu wa Taala ni yơh. Jing Allah Subhanahu wa Taala brei drei ngă amal kĭ hŏng sabab mâo drei pnă, tơtapi Allah Subhanahu wa Taala thue thue kăn pahla drei lơpeh lơpeh mơ̆ng umat tlâo tlâo nă kĕ. Oleh sabab yua anăn, khăn yơh brei drei tŭ pih kâo gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan tơkơ mơ̆ng pai Al-Quran. Kyua Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kơt hŏm yai laĭ: من كان يحب أن يعلم أنه يحب الله فليعرض نفسه على القرآن، فإن أحب القرآن فهو يحب الله، فإنما القرآن كلام الله. Ibnu Mas'ud kơ laĭ, hai hai yơh kông ñu khăn thâo lĕ rup ñu gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Khăn thâo lĕ Allah Subhanahu wa Taala gơnam mơ̆ pă ñu, maka khăn yơh brei ñu čĕ rup ñu nao ti ngŏ Al-Quran. Hŏng lĕ khăn yơh brei ñu iĕ trăo Al-Quran, khăn yơh brei ñu pai Al-Quran. Kyua hai hai yơh kông gơnam Quran, ñu anăn yơh kơ răng kông gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kyua Quran kơ jing pơpnuih rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn hŏng anei lĕ kơ laĭ drei gơnam Allah, rơ̆ kơ drei khăn brei Allah gơnam drei, tơl ta drei gơnam Quran. Kyua Quran jing pơpnuih rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala. Hơpĭn laĭ drei pai Quran lô, Allah Subhanahu wa Taala brei pahla drei lô. Hŏng anăn drei, yua anăn akhir nao drei hŏng nao tŏ tlam surga rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala. ويقول رضي الله عنه: القرآن كلام الله، فمن رد منه شيئا فإنما يرد على الله. Kơt laĭ ta nă kơ Ibnu Mas'ud laĭ ta nă kơ laĭ, Quran ñu kơ jing pơpnuih rơbŏ Allah. Yua anăn hai hai yơh kông ñu pơđisat mơ̆ng pơpnuih rơbŏ Allah, samơ̆ hŏng ñu pơđisat Allah gai. Hai hai yơh ñu tơkơ Quran ôh, samơ̆ hŏng ñu hŏ tơkơ Allah Subhanahu wa Taala ôh gai. Kyua drei thâo yơh lĕ Quran kơ jing pơpnuih rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn khăn yơh brei drei tŭ pih kâo ƀai mơ̆ iĕ trăo ti ngŏ Al-Quran bơ̆. Khăn yơh brei drei tŭ pih kâo pơlô lô kăn zikir nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan afdal zikir jang răng anăn yơh kơ pai Al-Quranul Karim. Jua yơh brei drei hŏ Quran pơkĭn ta mơ̆ nao tăng pih lŏm o tŏ ngŏ sang tŏ lŏm tâo kơ anăn jua. Yua lĕ drei thâo pai, khăn yơh brei drei pai ñu. Pai yua lĕ drei čar drei kơ anăn gai, drei djă čơmrŭn ñu, djă pơtao pơtao ñu, brei ñu gơnam tơkơ hŏng pai Quran, dan zikir nao pă Allah Subhanahu wa Taala bơ̆. Hơrăp hơrăp laĭ, hơpĭn laĭ drei pă kâo tơgiăng pai Al-Quran, tơgiăng pai Al-Quran, maka Allah Subhanahu wa Taala akan hi brei berkat rahmat mơ̆ pă drei, dan hidayah mơ̆ pă drei, brei drei nao tuah jơlan kông tơpă tơpai siratal mustaqim, dan Allah Subhanahu wa Taala akan hi hidayah brei drei tơkơ ngă bơ̆ pă pơka pơka kông Allah Subhanahu wa Taala pơkŏp pơđaư, dan pơ atah mơ̆ng găl găl pơka kơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala khă mơ̆ pă drai. Jĕ anŭn, atah anai yơh mlam anai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.